مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في هاك جديد. اونفا الحق موعد المراجعه الحصريه اللي وعدتكم فيها في لي ريزو سوسيو على لو ديرني تيليفيزور LG OLED دو 55 C10. الوغ باش نتفاهموا قبل ما نبداو شغل صلب الموضوع كومباني يقولوا C10 ماشي CX. علاش؟ باسكو سي تو سامبلومون لو سكسيسور تاع لو C9. دونك هادي سي اكتي سي سيني سي بون الحبايب. افون قبل ما نبداو جوستومون ناتاكيو المراجعه تاعنا، جوست نقول لكم بلي LG الجيري بعثت لها جديد هذا التلفزيور تيستيتو بوندون بليزيور جور، دوزت عليه لي كونسول اي كومباني، ويقولوا كلكو زيكسبير في العالم باللي هذا لاباري هذا من احسن تلفزيور جيمنج في العالم تاع 2020. اي با لا ريبونس تاعنا دون كلكو مينوت. مي تو سويت قبل ما ناتاكيو صلب الموضوع بوتيت انبوكسينغ. Alors il faut savoir juste une chose, c'est qu'anaya je consomme bzaf télévision depuis des années, surtout à les consoles de jeux vidéo de salon. Alors c'est très simple, نستعمل بزاف LCD technologie واحده اخرى par rapport au OLED. Alors باش نتوما تعرفوا برك la différence بيناتهم, c'est que le LCD عندك un rétroéclairage في la dalle من l'or, ce qui fait que كاع les pixels ils sont éclairés. Donc c'est pour ça qu'on n'arrive pas à avoir un noir profond et parfait. بصح l'OLED c'est de l'auto-émissif. La technologie تاع l'OLED justement elle est propre, معناتها البيكسل يشعل يطفى وحده. C'est ce qui nous donne هذاك la sensation d'avoir mâché, c'est une réalité. T'as des noirs profonds et parfaits. Alors نبداو d'abord avec une petite fiche technique en face avec le LG OLED le 55 C10. Alors c'est très simple, on a une dalle تاع 139 cm de diagonale حبيبي 55 pouces bien sûr. Il affiché le 4K تاع الصح ماشي هذيك شغل شايف à peu près natif تاع الصح معناتها 2840 x 2160 pixels bien sûr, ou عنده il est équipé du processeur Alpha 9 حبيبي génération جديدة. يقولوا بلي il est encore plus performant على C9 ويعاون بزاف الابسكيل. Alors نكملوا في l'affichage avec une gestion de la lumière auto-émissif كما قلت لكم في الديبي. les ports HDMI حبيبي 2.1 norme جديدة اللي تجيري 120 fps ou le 4K en même temps pour les consoles next gen ou les PC vraiment ultra, de l'HDR10 bien sûr ou Dolby Vision IQ. زيد aussi les deux technologies le VRR ou ALLM هادو vraiment خاصين les consoles next generation ou les PC ultra باش تيفيتي هذاك l'effet هذاك تاع شغل l'image تتقطع شايف. Par rapport au son c'est du Dolby Atmos avec du port e-arc. هذا le port هذا vraiment شغل شباب. علاش؟ باسكو puissant par rapport au arc normal اللي من قبل. Du coup في هاد la nouvelle technologie عندنا شغل un son avec un flux de données plus important, un son précis. Imaginez sur chaque objet في la scène ديالك عندها le canal audio تاعها. Voilà ce que ça donne. Alors pour les conditions des tests اللي درتهم على هذا le modèle هذا justement, donc j'ai réuni بزاف les consoles معناتها la PlayStation 4 Pro, la Xbox One X ou la Switch ou même les consoles de 7e génération. علاش j'ai choisi هذا le package هذا؟ باش تشوف بلي لا تيلي هذه لازم نعرفها كيفاش comment elle va réagir par rapport à des définitions, à des résolutions différentes اللي يبداو من 720p حتى ل 4K تاع الصح شايف. Donc la PS4 Pro ou Xbox One X c'est des consoles assez puissantes اللي affichent des jeux en 4K من 1440p حتى ل 1800 وعندكم بعد الابسكيل تاع التلفزيون اللي يدير الخدمه. Alors on attaque tout de suite le test تاعنا مع l'image et la fluidité. على بالكم لي جيمر يحبوا ايماج شابه وفلويد. Alors كي تشعلوا التلفزيور تاعكم في الديبي هكذا يافيشي لك واحد لا فونيتر هكذا يقول لك خير تاكتيفي ولا ديزاكتيفي سكون ابل l'image AI Pro ولا Sound AI Pro. معناتها il va y avoir du deep learning. معناتها التلفزيور هذا راح
ياناليزي لو سينال اللي تمده له سواء كونسول ولا فيلم هو il va apprendre l'intelligence artificielle باش يعطيك une super image à la fin et un super son par rapport au Dolby Atmos. Alors بالنسبه للimage justement خيرت لكم 3 ambassadeurs شغل 3 vitrines technologiques à savoir le God of War bien sûr, le PlayStation, Horizon Zero Dawn, Red Dead Redemption, رقم 2. Alors le premier God of War vraiment qui lancé la machine شغل comme حاجه ديت واحد السقله par rapport à la qualité de l'image, la profondeur du noir justement, la beauté du pixel, la brillance du pixel. Moi, le produit LG, c'est comme ça. Qui m'a قالوا ربي ما في غير الخير شغل جاني téléviseur شباب OLED dernière génération LG en plus. Alors, qui m'a قلت لكم la beauté du pixel, شغل la précision, شايف شغل عندك une dalle de rafraîchissement اللي عندها 100 Hz, شايف un taux de rafraîchissement de 100 Hz qui شغل يعاون le joueur باش يتافيشا avec une fluidité constante 30 fps pour la console PS4 Pro par exemple avec une résolution 1440 حتى 1800 والابسكيل يخدم الخدمه bien sûr وكاين le HDR. alors هاد لا تيلي هادي فيها même upscale HDR vraiment نقدروا نقولوا بلي une nouveauté. donc God of War le test était concluant من ناحيه شغل الجرافيزم لا عباك à un moment donné شغل Kratos avec ça, la texture, tu vois au détail près sur une dalle de 55 pouces, c'est vraiment impressionnant. Par rapport à Horizon Zero Dawn, kiff le constat est presque le même. C'est un open world avec une direction artistique vraie chabal, d'ailleurs Avatar avec les créatures robotiques et tout. Ou bzef la végétation fait le jeu d'ailleurs. Du coup, même là, une fluidité exemplaire. شغل un souci du détail avec des effets de particules, des intempéries. Le jeu qui s'affiche parfaitement avec du 30 fps constant. D'ailleurs, même le quand basculer la console en format performance 1080, même chose, la télé fait aussi le upscale. Donc, il faut donc Horizon Zero Dawn, même constat que God of War. Une pure merveille. Alors je termine mes tests images avec le jeu Red Dead Redemption 2. Kif, vous allez me dire c'est une vitrine technologique faite de la génération de consoles. Alors c'est un open world vraiment شباب وكبير à perte de vue. عندكم شغل la distance d'affichage vraiment بعيدة. C'est شغل من ناحية البنية تاعو c'est peut-être un des meilleurs ou plus beaux open world. C'est pour ça خيرتو. Alors كيف même constat في الديبي هذيك الدخلة تاع الثلج تاع Red Dead 2 شغل نقول لك حاجة j'ai vraiment eu la différence بين un LCD et un OLED et شفت la différence في la profondeur des noirs, في la chaleur des couleurs, tu vois, ou même في la qualité كيش يقولوا du grain شغل le pixel هذاك il y a un paramètre في التلفزيون شغل كيما نتي تقدروا تريغليوها تعجبك شوف هذا التلفزيون كاين حاجة كاين شغل كي تلونسيه honnêtement شغل ميم تكون ما تعرفش انت فريمون لي ريغلاج وتدخل في المود اكسبير وكذا تقدر تلونسي جو تاعك ديريكت وشغل يطافيشا بون ديفينيسيون ريزولوسيون شابه شغل يتوالم صح من بعد الا حبيت تدخل في لي ريغلاج بوينتو هذيك حاجه اخرى. الحقنا حبيبي دوكا اساسن كريد فالهالا. علاش حبيت نحكي على هذا الاوبن وورلد تاع Ubisoft اللي خرج يا كيلكو سيمين باسكو بديت نلعب انا هذا الشو سور ان ايكرون LCD 4K كيف تاع الجي اونتري دو كام ما علينا صافي 50 اور وانا نلعب في هذا الجو هذا دونك فريمون جو مو سوي بالادي وشفت لي ديكور شفت لا نرويج لونجلتير الثلج الويدان لا فيجيتاسيون تو فا بيان. لكن في ال LCD اللي عندي قديم شويه انايا شفت بلي يافي ان بتي سوسي باغ اكزومبل في لا ريزولوسيون في لا كومبريسيون تاع شغل لا فيجيتاسيون تاع الحشيش تاع البحار كومباني سور لو بيرسوناج حطيته في الاولاد 55 C10 حبيبي نقول لك حاجه شغل à un moment donné je me suis dit est-ce qu'on est branché PS5 ولا ما فهمتش شغل لا سونساسيون تاعي واش حسيت سي كو لا تيلي شغل دارت خدمه تاع كونسول تالمون البروسيسور خشين فيها تالمون لا دال مخدومه à la perfection avec un 100 Hz comme taux de rafraîchissement, eh bien l'image elle est adoucie, le pixel il est adouci. قاعد نشوف بالديتاي الحشاوش البحر هذاك شغل كل هذاك l'effet de flou راح شايف tout simplement il y a une fluidité exemplaire. En plus Assassin's Creed كاين هذيك شغل l'option تاع شغل tu bascules من الليل للنهار et inversement معناتها تقدر تشوف vraiment les contrastes ou la profondeur تاع noir surtout في الليل. Donc encore un test concluant surtout في الابسكيل. قلت لكم bon upscale هذا دوك ندير عليه concours على بالك. C'est vraiment une force, une qualité, les pas encore fait de la télé. Alors les jeux vidéo, bien sûr, ils sont représentés en 3D ou en 2D. Alors j'ai choisi
pour ce test sur le LG 55C10. Très simple, sur le deux jeux, kiff les j'estime, sur le vraiment شابين ناحية l'ADA ou ناحية la représentation تاعهم الأولاني c'est Dragon Ball Fighter Z. Déjà هنايا نتيستيو la rapidité, le temps de réponse, كل حاجة l'input lag, ce que vous voulez, parce que déjà c'est un jeu orienté Ghana e-sport. À la base comme les hadis, c'est une donnée très importante. Alors, le cel shading تاع le jeu vraiment Dragon Ball Z sur le dessin animé شباب والجو ديالو هذا alors j'ai essayé, j'ai testé ou shift l'upscale encore une fois, il fait le travail. Tu affiches ça sur une 55 pouces, imaginez, une dalle kbira avec un jeu, les la Switch, il me en 1080p, oui, donc le téléviseur hada vraiment il boosté, il a des pixels en plus, l'image est rapide. Deuxième test 2D avec bien sûr kif ambassadeur habibi vitrine technologie في gaming. Le jeu s'appelle Ori. Le deuxième ما قدرتش نحفظ اسمه كامل parce que شويه واعر. En tout cas Ori sur Xbox One X déjà il est impressionnant. Comme l'univers de Ori c'est une forêt شابه وشغل une forêt noire راك شايف ماشي الجاتو شايف. En tout cas une forêt noire, donc la profondeur qui la fidélité, la profondeur, la force du noir, t'as l'OLED kif راهي يخبط même chose. Là on dirait شغل Ori عباك شغل كاين lampe, كان lampe شاعلة dans une forêt noire, un résultat saisissant. En plus, le كان عندكم Xbox Series X ou la S, Ori راح يمشي لكم à 120 fps sur cette télé grâce au port HDMI 2.1. Alors mes amis, قبل ما نكملوا sur la partie image هذه, je voulais vous parler كيف d'une certification جديدة في هذا téléviseur, à savoir le HGIG. معناتها le HDR Gaming Interest Group. Alors c'est très simple. Ça tourne autour d'un المجمع تاع des éditeurs, تاع des constructeurs. قال لك شوف حنايا on va aider les joueurs, les gamers, la meilleure expérience visuelle possible. Donc ils ajoutent cette option, t'activez-la ou la désactivez-la comme vous voulez. En tout cas, elle va vous donner un HDR adapté les jeux تاعكم. وبعدتوما تخيروا نتاو شغل les penchants تاعك. Est-ce que تحب شغل couleur chaude ou la froide? Go stock. Alors, la première partie de la review qui concerne l'image justement. Alors, le téléviseur, donc le LG OLED, le 55C10, qui nous dit l'image vraie chaba parfaite. Oui, elle est parfaite parce que le gaming must have défaut. En plus, que ce soit en 2D ou la 3D, sur la représentation, les noirs sont parfaits et profonds, bébé. Avec une plage de couleurs, une intensité تاع الالوان شغل فري كبيره وفري شابه. نفس الشيء par rapport à l'upscale في الاتش دي ار حاجه جديده اللي فريمون عجبتني et un très bon angle de vision. Faut savoir que شوف هذه تبع حبيبي سي سامبل التلفزيون تحطوه هكذايا كتريح في الوسط ولا في لي كوتي منا ولا منا l'image elle va pas changer. C'est vraiment un avantage pour certains que j'applaudis sincèrement. ما كاش هاد العفسه في ال LCD راك شايف. En plus, pas de reflet حبيبي justement qui traite le téléviseur تاعك dans un environnement noir. تما حطوا الريدوات غوستو اتاي ما تشوفش راح كامل. Alors نجوزو دوكا في التيست دو فلويديتي. على بالي نتوما لي جوور لي جيمر تحبوا اون ايماج تكون ستيلي شغل كاليتي وتكون فلويد اون بلوس. سورتو هذوك اللي يلعبوا كومبيتيسيون الاي سبور وكذا شغل لازم له شغل طون دو ريبونس والانبوت لاج هذاك شغل على بالي شغل راكو غير تستناو. Alors téléviseur le LG OLED 55C10 c'est très simple. Temps de réponse de 1 milliseconde en plus, un input lag très faible qui يقول لك ناقص par rapport هو كي يكون تحت يقولوا كي يكون تحت 16 millisecondes شغل راك بيان راك شايف شغل راك تدور dans une norme شويه كيما لي بي سي تو. alors imaginez شغل عندك un écran PC تاع 55 pouces شغل ça fait vraiment plaisir. Alors pour mes tests, j'ai une Xbox One X branchée parce qu'elle est plus puissante à la PS4 Pro de toute façon. Donc, j'ai mis la console, j'ai fait les réglages au début, j'ai mis sur un écran OLED de cette taille. Donc, j'ai le VRR et la ALLM. Donc, j'ai le Variable Refresh Rate ou le deuxième, la latence. Alors, le premier, c'est pour éviter justement que l'image تتقطع راك شايف شغل لا هاشير هذيك اللي تجي في la vidéo تاعك. Donc هذه ça va être réglé avec ce VRR. Ou le deuxième, le ALLM, c'est que هذا c'est un procédé. En fait la télé elle reconnaît le type de contenu. معناتها كي تحط له un film sur le téléviseur il va s'adapter, il va activer des circuits pour le cinéma ou désactiver تاع الاخرين gaming sport et foot. كي تعطي له signal jeu vidéo كيف il reconnaît وحده
la console où il va carrément désactiver les circuits avec Tromotion et compagnie parce que donc il va optimiser justement le jeu est le plus fluide possible. Alors pour mes tests de fluidité, comme Xbox One X avec un jeu de course Forza Motorsport رقم 7. Alors لازم تعرفوا حاجه هاد اللعبه هذه فيترينا تكنولوجيا 60 FPS 4K تاع الصح ناتيف والاتش دي ار. خلينا من لا بوتي دو ليماج هذيك اللي ديجا حكينا عليها elle n'est plus à vérifier لكن دوكا نهضروا على لا بريز ان مان ونشوفوا لي كوموند معناتها كي تضرب لي فيراج ديالك كي تدور كي تاكسيليري يعني فلويديتي دو موفمون et en plus sur le temps de réponse في محله تفريني تاكسيليري les commandes sont super précises ستيل. Alors وصلت les tests fluidité ديالي هاد الخطره avec Doom Eternal. علاش لو شوا هذا باسكو سي ان FPS حبيبي first person shooter très compétiteur donc ce qui fait que لازم شغل على بالي هنا صحاب البي سي دوك بالك ما يقولوا لي ولا مي شغل كي تكون تلعب سور اكس بوكس نورمال 1 اكس شغل عندك لا ريزولوسيون تاع دوم ايترنال الي ا 1800 بلا سكيل كيف ا 2160 فهمتوني du HDR pour un Doom like حبيبي ايترنال بلس 60 FPS هاد الخطره. شوف كي لي راك تلعب en fait la sensation c'était quoi c'était un jeu très très beau sur la dalle هذيك كبيره et en plus شو كي راك مبرونشي شغل ان كلافيي سوري بصح انت راك مانيت sans fil حبيبي. Donc le test était super concluant pour Doom Eternal. Le troisième ou dernier test تاع la fluidité تاع le téléviseur LG C10. Alors c'est très simple حكمت un jeu محبوب بزاف في الجزائر une discipline محبوبه بزاف في الجزائر تاك تاك تربان فيفا باينه هذه فيرسيون 21 دونك تيستيت هذه اللعبه واش ريماركيت ديجا شغل سانسيرمون انا فيفا نلعبو دوبوي لا كرياسيون تاعو معناتها 1991 في ميغا درايف ديجا دونك جي سويفي ليفولوسيون تاع هذا الجو هذايا كيبدلوا الموتور اي كومباني دونك هاد الخطره سانسيرمون شغل سي نقدر نقول باللي سي لو بلو بو فيفا كو جي جامي فيو بالك في حياتي كامل. جي فريمون في بوكو تيست شغل بدلت تلعب في الليل في النهار الشتاء pluvieux, brumeux, tout ce que tu veux en tout cas كاع les réglages ou les joueurs وشغل نقول لك حاجه شغل حبيت نقول ان تريك مي تنطق تعرف ليماج تنطق هذه هي قلتها سي بون جو لي لا بلاسي باسكو صح ليماج تنطق والغازون في المستوى en tout cas la fluidité على بالي c'est ce qui nous intéresse هنا c'est que même chose شغل les commandes répondent parfaitement بالمانيت sans fil. شفتهم نتوما فيفا في لي تورنوا شغل يلعبوا بالكابل راك شايف جوستومون سي بارابور ا سا باش يكون لو طون دو ريبونس شغل في محله باسكو بارفوا لي ماتش كي يتلعبوا شغل على بالك تقدر تخسر غير على جال هاد لي بتي ديتاي هادو ما ان توكا تيست دو فلويديتي كونكلوون سور فيفا 21. الوغ لحقنا دوكا لو تيست سون كيف على بالي جيمر كيما انا شغل نحب ليماج تكون شابه تكون توب تكون فلويد سي سي بوسيبل ولو سون غانا يكون في المستوى باسكو عييت شويه من هذاك تلبس الكاسك مع السخانه كومباني ولا بالك ما عندكش لي مويان بور توفي ان هوم سينما ولا اون بار دو سون حبيبي ال جي ولا غادي زون بونسي اتو في هذا الموديل هذا كاين سكون ابل لو دولبي اتموس دونك il est cliquable ديزاكتيفي ولا تنحيه ولا تردو كيما حبيت ان توكا حاجه في المستوى. ايماجيني تو مي دي جو قدام ما شغل تحط اكس بوكس 360 ولا كول اوف ديوتي قدام ولا والصون دولبي شغل شي با كومون سا في سا. ان توكا كاين حاجه بور مي تيست لعبت بستار وارز باتل فرونت 2 وعلاش باسكو ليا لو ميور تيست سونور في كل حاجه في لي فيلم في لي جو سورتو سي ستار وارز لا ساغا. الوغ في 2015 ديجا كي رحت لا بالي جيمز ويك هذاك الوقت حكيت مع لي زيديتور وكذا اللي خدموا ستار وارز باتل فرونت 1 وقالوا لي باللي لو جو مخدوم avec le Dolby Atmos déjà il y avait شحال 5 ans de cela. Du coup là on retrouve هاد l'option هادي في téléviseur par défaut حاجه فري شابه لو سون فولومينو لو surround شغل 5.1 سي با شغل ماشي كيما يكونوا عندك بالك لي زونسانت وكذا بصح avec les baffes, les 2 x 40 watts تاع le téléviseur C10 هدايا عندك vraiment une impression هايله. Les sons sont purs ou en plus عندك par exemple les tirs de laser, les explosions, sont تاع les vaisseaux, les sons propres تاع Star Wars, la musique de John Williams في المستوى. Alors كيف Ghost of Tsushima la même chose, le test était vraiment concluant. علاش حكمت هذا الجو باسكو فيه des bruitages très intéressants شغل des SFX في المستوى avec justement la direction كي دير la direction du vent شغل la boussole هذيك اللي عنده باش توريونتيك اي بان
الصون تاع الريح تسمعوا طري بيان. اون بليس كي يحكم لو صابر ما كاين الصبر ديالو هكذا يكومونس ا ترونشي دون لير تسمع كلش حبيبي. جو بونس كو سا سي الدولبي اتموس اللي كان خدام. ديرني تيست ان توكا كونسيرن فيفا 21 كيف عاودت وليت اللعبه هذه باسكو كنت حاب نسمع شايف هتافات حبيت نسمع شغل حراره الشعب البوبليك. خو شوف سي تري سامبل جافي لامبرسيون كيما قلت لك شاك إليمون عنده كانال اوديو تاعو معناتها الغاشي البالون لي جوار كيهضروا بيناتهم. سيتي فريمون اون سونساسيون هايله تري نوفيل بور موا ان توكا. كيما قال لي شغل باسكو كي درت تيست جيتي افيك ان امي قال لي شغل اون ديري مانيش داير كاسك راك شايف. قال لي شغل كيفاش هذا قال لي شغل لو سون il est pur راك شايف ومنقي. اش كي تلبس كاسك نتايا شغل ما تسمعش لو بروي امبيون. اي بان ميم شوز هنا سي كو ليميت راك تسمع في لو سون تاع لو جو وما كاش هذاك لو بروي زياده اللي ديرونجيك. الوغ او فينال لو تيست سون تاع لو ال جي 55 سي 10 فريمون في المستوى بيسك عندكم كيما قلت لكم هذا دولبي اتموس كي انتيغري في لي زونسانت انترن تاع لي او بارلور يعيطوا لهم انترن تاع لو تيليفيزور 2 فوا 40 وات لا باس ماشي بزاف مي يديروا الخدمه. دونك كيما قلت لكم با بوزوان دو كاسك ني دو هوم سينما اون بار دو سون بالك مي اونكور كاين حاجه ما لازمش شغل ديروها سيك ما تزيدوش الفوليوم بزاف. انا سانسيرمون بارتير دو 14 15 جا جاري سوني. دوك الحبايب نحكيو رابيدمون على لا 7e جينيراسيون دو كونسول ou la Switch. علاش باسكو Xbox 360, PS3 ou même la Switch, c'est pas des consoles très puissantes في الهاردوير تاعهم. Donc je voulais vraiment نشوف واش يخرجوا في هذا le téléviseur هذا. Donc Xbox 360, PS3 كيف c'était un super plaisir de retrouver par exemple God of War ou la Call of Duty Dolby Atmos حبيبي ouais monsieur avec une résolution upscale نفس الشيء du 720 jusqu'à 2160p ou la 1080 avec une image sur 55 pouces ou ماشي très floue. C'est vrai qu'elle est étirée parce que les pixels qui manquent sont calculés intelligemment. Donc ce qu'on appelle le deep learning. Donc vraiment j'étais pas déçu. La Switch, la Switch, la console est chez The Witcher 3. Alors la Switch vraiment شغل عجبتني بزاف. علاش باسكو كنت خايف en fait. C'est une console اللي نلعب بها بزاف وعندها هي ان ديفو يقول لك لي جو en mode dock معناتها كي تبرونشيهم sur un écran عباك هي شغل pas très puissant تروح maximum 1080p en mode dock. Donc les jeux ما يكونوش بزاف شابين pixelisés l'effet de flou. هنا نقول لكم صح c'était du cas par cas. Ou Super Mario ou la Donkey Kong Canoe, vrai chabin, je me suis amusé comme un fou. Ça m'a rappelé qu'il coûte les écrans plus petits. Donc, encore une fois, la Switch avec le LG, magnifique. Allez, donc nous justement les consoles next gen, à savoir le PlayStation 5 ou le Xbox Series X ou l'LS. Les deux consoles sont compatibles VRR ou ALLM. Alors ce qui fait que donc on évite la déchirure, le tearing justement à l'image avec une fluidité exemplaire. Les consoles aussi sur certains jeux, ils proposent un mode performance, un mode qualité, de la 4K à 30 ou la 60, ray tracing, pixel كيما قلت لكم مقبل LG عندهم هاد الخاصيه تاع لا بوتي دو بيكسل لا بريونس دو بيكسل اللي ماركتها دوبي بليزيور اني مازال راهم شغل يديروا ليفولوسيون تاعها. بارابور او بي سي لو ميم كونستا شغل سي تري سامبل. الا عندكم شغل une bête de course راك شايف avec les cartes Nvidia et ben ce téléviseur est compatible G-Sync معناتها كيف si on veut éviter هذوك les hachures هذوك les dysfonctionnements في l'image et la rapidité. Brancher un PC sur le port 2.1 HDMI, on peut même afficher plus tard des jeux en 8K, 30 ou la 60 FPS, je sais pas. Alors Habib, donc on a essayé vraiment de dérouler un test plus ou moins détaillé à l'âge justement, parce que le téléviseur LG OLED de 55C10 capable de faire le gaming. حاجه برك نقولها لكم سي كو بوندون بليزيور جور وانا نتيستي فيه سواء في الليل ولا في النهار شو جي فريمون ابريسيي هذوك اليامات وهذوك لي مومون اللي جوزتهم مع صاحبي باسكو ولا صاحبي راك شايف فريمون شغل لي جو كانوا او توب لي كونسول كانوا الاز شغل انا كنت بيان اون بليس دونك لا تيلي هاديه شغل من ناحيه كيما قلت لكم لا كاليتي الي او رونديفو شغل لا ريزولوسيون شابه اون بليس لي نوار بروفون تكنولوجي اولاد في الموعد
LG vraiment supporte la techno هاديه وشغل راهي واقفه مع les gamers puisque justement ils écoutent la communauté où ils essaient d'intégrer شغل les correctifs هادوما في le WebOS تاع LG qui est vraiment performant. En plus هذيك la télécommande هذيك شحال شابه هايله la Magic Remote qu'elle est super fluide. Au début c'est vrai que تلف لك شويه بصح من بعد تولي شغل تقصر معاها très bien. En tout cas test concluant pour ce super téléviseur عند هاك جديد. Bon الحبايب donc mon avis définitif ولا رجوع فيها sur le LG OLED le 55C10 c'est que oui le test تاع هاك جديد les équipes تاعنا est super concluant ما نكذبش عليكم. جوزت ايامات او توب شغل جوزت واحد السمانه 10 ايام وانا نتيستي فيه ليل ونهار. Merci à LG, Algérie, vraiment les équipes canaux fait le mustawa. Donc le téléviseur, bah oui, écoute, si vraiment tu es un gamer ou tu as l'image, le son, la fluidité, يلا فيها هكا حبيت نقول لهم شغل اشري يا حبيبي اشري. على كل حال شوفوا انتم حاجه اللي تخصكم. ان توكا كاين عفسه حبيت نقولها لكم سي كانايا مالف نشري تلفزيون ال جي باغ اكزومبل نحكم لا كونسول ديالي نروح نيمبورت كال شوروم تاع ال جي الجزائر نروح نتيستي نقعد لي فوندور سون سوبر سامبا ويعرفوا لي موديل باك تقول تسمى مكان يعرفوا تري بيان ils maîtrisent leur sujet. Tu vas paramétrer téléviseur تاعك تحطو مود جيمنج تيستي لا كونسول يا خويا وإلا عجبك اخويا يلا ريقل راك شايف. دونك بون اشا ان شاء الله نتمناه لكم. فوالا الحبايب حقنا نهايه هذا الموعد جيسبر كو فريمون عجبكم. بالك طولنا عليكم مي بون نايسين نديرو مراجعه حصريه على هذا التلفزيون. ان توكا اون اي سوبر كونتون كو ال جي جوستومون شغل داروا فينا ثقه وشغل يعطيهم الصحه اونكور اون فوا. ايا جو دي ا تري تري بيانتو. ما تنساوش باللي يوتيوب سي لا بلاتفورم اللي رانا حاضرين فيها وفيسبوك وانستغرام وبيان سور روحوا كيف لي ريزو سوسيو تاع ال جي الجيري. روحوا شوفوا في لو سيت اوسي بالك تشوفوا لو موديل هذا راجعوا شويه دوروس كومباري شويه مع لا ريفيو تاع جديد دي كومباني تشوفوا بالك تكون عندكم نظره ديتايي على هذا الموديل. جو دي ا تري تري بيانتو. تهلاو بزاف في روحكم كما كان يقول البروف ديالي تاع الفيزيك شافت ما كاش اسمني شافت هذاك الوقت. اقراو ثم قراو. تهلاو بزاف في روحكم. سالو تشاو سلام.